tonse tikudziwa ndithu kuti olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr. Sangasiye chakwera anapita ku dziko la China kumene amakagwira ntchito zina za boma, ndipo pakali pano abwera kuno kwathu kumudzi. Ndi choyambira chimene anachita atabwera kuchokera ku China, anapita ndithu ku boma la Msanje kumeneko amakayendera ntchito za ulimi wa ng'ombe. Ndi amalawi ambiri amafunsa kuti chifukwa chani Chakwera anasankha kupita kukayendera minda kapena kuti ulimi wa ng'ombe pamene ndithu zikumveka kuti kumachinga mavuto a njala akukulirabe, mokuti pano anthu afika pomadya chitedze. Ndi pano ndi pa Nyasa VoiceBox pamene timakhala ndithu ndi amalawi osiyanasiyana amene amakhalanso ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye olemekezeka a Suleiman amene wandithu ndi phungu wa nyumba ya malamulo ya Blantyre City South East anadzuka mu nyumba ya malamulo ndi kufunsa kuti china choyenera ndi chani. A president kuchoka ku China ndi kupita kukayendera minda ya ng'ombe kapena kupita kumachinga kukayendera anzathu amene ndithu adakali pano akuvutika ndi chakudya mokuti afika pokudya chitedze. Iwo ndithu analankhula mawu mu Chingerezi kunena kuti our priorities are wrong, chifukwa chikuti president sangachoke ku China ndi kupita kumakayendera ulimi wa ng'ombe, ng'ombe zoti akuti zikudya tuchimanga chotsekemera bwino pamene ndithu anthu kumachinga akuvutika ndi njala kumadya chitedze. Ndiye tikhale modzi kuti mvoti Suleiman anati chani mu nyumba ya malamulo pano pa Nyasa VoiceBox. Thank you very much, Madam Second Deputy Speaker, for the point of order. Madam Second Deputy Speaker, is it in order that we should not welcome back our ministers who yesterday all were in Sanje visiting cows? When I thought the first thing to do was to visit our brothers and sisters in Machinga who are eating chitedze. Those cows are eating maize, Honorable Member, sweetened with molasses. Honorable Member, When our brothers are suffering in Machinga, have nothing to eat, Madam Second Deputy. Honorable Member, Honorable Priorities Member, are wrong. Honorable you. Member, when did we start welcoming people when they come into this house? Honorable Member for Rumpi North.